1980. Üç Frank Havası. 1. Capriccio Ölüm. Gülünç bir ölümle öldü deniyor Max Stirner için. Çünkü mahvına sebep nihayet bir sinektir. Ama Tanya Kaplan nasıl öldü diye sorsak sanırım işimiz fazlasıyla ciddileşir. Bize ne başkasının ölümünden demeyiz. Çünkü başka insanların ölümü en gizli mesleğidir hepimizin. Başka ölümler çeker bizi. Ve bazen başkaları ölümü çeker bizim için. Ölümle şaka olmaz diyenler kıyasıya yanıldılar bu çağda. Taksitle ölüm diye bir roman yazıldı artık. Önce öl, sonra öde denilmek suretiyle aşılıp geçildi bu romanda. Doların dalgalanmasına bırakıldı bu çağda ölüm. Geceleri şehrin varoşlarında ikamete mecbur edildi. Gündüzün kimlik soruldu ona. Sağcı mı, solcu mu olduğu sorusuna cevap verdi. Seken bir kurşun kadar, kurşuni bir kış denizi kadar bile taraf tutmayan ölüm. 2. Ölüm Cantabile. Ben ne büyük bir dalgınlıkla bakmış olmalıyım ki hayata. Görmedim orada çinko damlar ve plastik sürahilerin tanrısını. Yerimi yadırgadım. Yerim olmadı zaten kendi mezarımdan başka. Çılgının biri sanılmaktan sakınmaya vaktim olmadı. Durmadan bir beyaz aygırla taşardım derin göllerden. Bir gebe kısrakla kaçardım derin ormanlara. Güneşin zekasıyla doymak isterdim. Kaba, solgun kağıtlar sunardı şehrin insanı bana. Şehrin insanı. Şehrin insanı şehrin. Kaypak ilgilerin insanı. Zarif ihanetlerin. O gün bugün şehri dünyanın üstüne kapatıp bıraktım. Kapattım gümüş maşrapayla yaralanmış ağzımı. Ham elmalar yemekten göveren dudaklarım mırıldanmasın şehrin mutantan ve kibirli ağrısını. Azıcık gece alayım yanıma yalnız. Serçelerin uykusuna yetecek kadar gece. Böcekler için rutubet, örümcekler için kuytu. Biraz da sabah sisi, yabani güvercin kanatları renginde. Biz artık bunlar olarak gidiyoruz. Eylesin neyleyecekse şehrin insanı. Şehrin insanı, şehrin insanı şehrin. Bozuk paraların insanı, sivilceleri. İşte öldüm. İşte son kadife çiçekleri, son defneler, baldıranlarla kefenlediler beni. Bütün kaçaklar için ince bir melhem oldu benim ölümüm. Bütün hoşnutsuzlar yanlarında saklayacak. Benim ölümümden yayılan kırpıntıları. Boğaz tokluğuna çalışanlar özenle kilitleyecek göğüslerine benim ölmüş olmamı. Hiçbir yaprak damarından, hiçbir su özünden atamayacak beni. Ortaya benim ölümüm sürülecek peyakçesi olarak tanrıların ölümünü bir üstlenen çıkınca. Ama neler olup bittiğini hiçbir ayetten, hiçbir vakit anlamayacak şehrin insanı. Şehrin insanı, şehrin insanı şehrin, pahalı zevklerin insanı, ucuz cesaretlerin. 3. Requiem. Bozkır'da yaz akşamları seni seyrederdi. Seni seyrederdi ormanda gürbüz sabah. Ağır kanlı bir güneşle yaşanan kış, ağır, kanlı bir güneşle yaşanan hasat zamanı, bekarların kaburgalarına gülmeyen karanlık, isterik kokusu beyaz dantelaların seni seyrederdi. Sendiriyken sana bakmak başlı ve sonlu bir uğraştı sanki. Gövdene imrenirdi ok atmayı bilenler. Gövden aklın gibi engebeli ve dakikti. Sokaklarda kavga çıkardı senin yüzünden. Sen topuğunu gösterirdin ve dövüş başlardı. Ejderlerle çarpışırdı bey çocukları. Müminler
müşriklerle savaşırlardı. Toprak ve yağmur savaşırlardı. Anahtar ve kilit. Birbirine girerdi ekmekle bulutlar. Kan ve su, nadirle zenit. Isıtırdın salkımları bağlar bozulunca. Tohumların bilgisine ısındın. Beyninde yelkenlerini açarak serinlerdi kısır kadınlar. Sen diriyken sepetlerine çiçek doldurup insanlar peşinden gelirlerdi. Serüvenler peşinden yürürdü endazelerin. Mekikler otlakların yörüngesindeydi. Ayıklardı insanların rüyalarını. Yaktıkları tütsü, okudukları Yasin. Sonra öldün. Sonra ıslıkladılar seni. Gösterişsiz tabutunu yuhaladılar. Lahana yaprakları attı sana. Sonradan görme tombul orta yaşlılar. Semiz, genç burjuvalar seni tepeden tırnağa fermuarladı. Akşam gezmesine çıkan emekliler bile duygusuzca silkeledi üzerlerinden senin gözlerini. Bir soğuk uzay parıltısıyla anılıyorsun artık. Kuru bir bilgisayar tıkırtısıyla. Açıyorlar taç yapraklarını ancak bir alkol koması sırasında. Senin yorgunluklarını hastanelere makbuz yaptılar. Çekingen duruşunu intihara karşı kullanıyorlar koğuşlarda. Çünkü çoktan ölüm götürdü seni. Ölüm, ölüm. Gündelik sözlerimiz arasında geçecek kadar kaba.